Minuto mo yan sila ng batang pakamot kaya mahilig ito maghang tangan sa nalistik. Unang puntos, pula. Nice one! Uy! Ulat! Bila na ha? Ulat! Matake! Ulat! Ulat! Pundo! Pundo! Pundo na! Pundo! Oh, ayun na pag-sundo. Balik! Balik din eh! Boss! Talikot boss! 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 Talikot! Load, load. Usala nga. Usala! Usala! Boss! Boss, timing. First blood pang Boss! payamiton. Gamitan court! Gamitan Sino court. na? Ulat na! Ulat! Focus la. Di pa humananuyag. Focus la. Gamit ang court! Gamit ang court! Hey! Panalo, sa unang labanan, Bugay. Pero yung pangalan mo, pag-follow up, waray pa nagkakamito. Kalawang labanan. First blood na, boss. Punto. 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 Presto. Punto. Presto. Presto lang. Presto. Presto. Unang puntos, pula. Habol boss, habol. Anay, boss. Pagayos, Bugay. Ayusin. Boss, nagawan to. Pahusa, tirahe. Moy! Please be ready. Mas 14, nakalingkod na po. Mas 14. Mas 14 na. Pagbawas na. Mas 15. Lingkod na po. Mas 15. Also, please be ready. Father girls, match number 16 and 17. Blue. Follow up, boss. Uy, blue. Oh, gamit court! Gamit court! One to, boss. Follow up, boss. Oh. Kasi kalat kasi! Gamit na court! Gamit na! Follow up, boss. Follow up. Oh. Nice one. Gamit court! Gamit court! Ikot! Punto. Gamit court!
tukal. Ayan na pag sunggo. Lupay. Waray. Boss, ha? Presence of mind. Yan. Oh, tukal na tukal. Tol, gamit na court. Ayaw na pag sunggo. Hulat. Gamit court, tapos punduhin na. Hulat. Yan. Ay, gamit na court. Okay. Gamit court. Gamit na court, gamit na court. Kalma. Kalma na. Kalma. Punduhin na. Hoy, kalma. Punduhin.